Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӗҫлӗ хутшӑнусене ҫирӗплетеҫҫӗ. Питӗрте Пӗтӗм тӗнчери экономика форумне Чӑваш Ен те хутшӑнать. Юлашки шӑнкӑрав ырӑ ҫул пиллет. Чӑваш Енри 6000 ҫамрӑк тӑван шкулӗпе сыв пуллашать. Ямалтан Мускава ҫити. Чикӗ хуралҫисем тытӑмне йӗркелени 100 ҫул ҫитнине халалласа эстафета Шупашкара ҫитрӗ. Чӑваш Ен делегацийӗ ҫак кунсенче Питӗрте иртекен экономика форумне хутшӑнать. Кӑҫалхипе 21-мӗш хут иртекен мероприятире Раҫҫей экономикине аталантармалли чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусене хускатаҫҫӗ. Хальхинче курав центрне чикӗ леш енчи 70 ытла ҫӗршывран хӑнасем ҫитнӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулусене пӗтӗмпе 15 пине яхӑн ҫын хутшӑнать. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмсенче каласа парӑпӑр. Халӗ вара ытти хыпарсем патне куҫар. Уйрӑм предприятие ертсе унти ӗҫе пӗлсе йӗркелесе пырасси ҫӑмӑл мар ҫӗклем. Ку тиеве арҫынсемпе танах ҫепӗҫ хӗрарӑмсем те хӑйсем ҫине илеҫҫӗ. Статистика кӑтартӑвӗсемпе килӗшӳллӗн паян пӗтӗм тӗнчери харпӑрлӑхӑн 10 проценчӗ хӗрарӑмсенче. Усламҫӑсен кунӗ умӗн республикӑри суту-илӳ палатинче пуҫаруллӑ та маттур хӗрарӑм ертӳҫӗсем тӗл пулчӗҫ. Вӗсем паян тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшаҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнче, суту-илӳре, халӑха кирлӗ пулӑшу панӑ ҫӗртре. Ҫав вӑхӑтрах ҫемье вучахне тытса пыма та вӑй-хӑват ҫитереҫҫӗ. Тӗрлӗ пухусемпе ҫавра сӗтелсене хутшӑнса вара пӗр-пӗрин ӗҫ опычӗпе паллашаҫҫӗ, ҫӗнӗ шухӑш-тӗллевсем патне ӑнтӑлаҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫне ӑнӑҫлӑ пурнӑҫласа пыракансене яланах палӑртма тӑрӑшнӑ. Хальхинче те ку ырӑ йӑларан пӑрӑнмарӗҫ. Комсомольски районӗнчи Алина Зайцева тав ҫырӑвӗпе пӗрлех чечек ҫыххи илме те питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ тет. 12-мӗш ҫул ӗнтӗ вӑл хӑй те ҫак илемпе ӗҫлет. Теплицӑсенче калча ҫитӗнтернисӗр пуҫне чечек ҫыххисем сутса та тупӑш илет. Ҫав вӑхӑтрах хӑй ӗҫӗпе ҫынсене савӑнтарать. Букетсем эпир тӑватпӑр туй валли, юбилейсем валли, любой праҫнике букетсем хатӗрлесе пама пултаратпӑр. Ӗҫе юратса ӗҫлесен ӑнӑҫусем малалла пулса пыраҫҫӗ. Пӗрисем ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшаҫҫӗ пулсан, Ҫӗнӗ Шупашкарти Елена Алексеева вара ҫынсене юридици пулӑшӑвӗ сӗнет. 10 ҫула яхӑн вӑл асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшать. Йывӑр вӑхӑтра халӑха пулӑшма май пурри хавхалантарса пырать ӑна. Пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупнӑ усламҫӑсем тӗрлӗ енпе ӗҫлеҫҫӗ пулин те усламра куллен тӗл пулакан ыйтусем пӗрешкелех вӗсен. Калӑпӑр, патшалӑх паракан ҫӑмӑллӑхсене илесси, кӑткӑслӑхран тухмалли ҫул-йӗре тӗрӗс палӑртасси. Шӑпах ҫакӑн пирки калаҫу пулчӗ те кӑҫалхипе пӗрремӗш хут «Усламҫӑри хӗрарӑмсем» ятпа иртнӗ республика форумӗнче. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Шкул вӗренсе тухакан нумай ачашӑн хаваслӑ та йыхравлӑ шӑнкӑрав сасси паян юлашки хут янӑрарӗ. Республикӑри 6000 яхӑн 11-мӗш класра хӗрпе каччӑшӑн, 12 000 яхӑн 9-мӗш класра вӗренекеншӗн ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланать. Шупашкарти 6-мӗш номерлӗ шкулта пӗлӳ илекен ачасен питӗнчен паян иртенпех йӑл кулӑ ҫухалмасть. 11-мӗш класра парта хушшинче ларнӑ 33 ача кӑкӑрӗ ҫине вӗренсе пӗтерекен хӑю ҫакнӑ. Тӑххӑрмӗшсем вара виҫӗ класс таранах вӗренсе тухаҫҫӗ. Пепкисемпе пӗрлех ашшӗ-амӑшӗ те савӑнать, ҫав вӑхӑтрах пӑлханать те. Акӑ Оксана Костюковӑшӑн пушшех те хумхануллӑ самант. Вӑл хӑй те ҫак шкулта пӗлӳ илнӗ. Унӑн амӑшӗ, аппӑшӗ-йӑмӑкӗсем те пӗтӗмпе вӗсен йӑхӗнчен 12-ӗн кунтанах вӗренсе тухнӑ. Паян вара Оксанӑн хӗрне Викторийӑна та тӑван шкулти юлашки шӑнкӑрав ырӑ ҫул пиллет. Светлана Алексеева класс ертӳҫин пӑшӑрханӑвӗ те тӳрех куҫа тӑрӑнать. Вӑл ачасене хӑнӑхса ҫитсен, вӗсем патне туйӑм ҫуралсан яланах вӗсемпе пулас килет. Вӗсем ман хам ачасем пекех-ха та. Ҫавӑнпа та эп вӗсене паллах ӑнӑҫу сунатӑп, телей сунатӑп пурнӑҫра. Чи кирли паллах, экзаменсене ӑнӑҫлӑ тытмалла пултӑрччӗ, намӑс курмалла ан пултӑрччӗ. Пуриншӗн те, ашшӗ-амӑшӗсемшӗн те, учительсемшӗн те, маншӑн та вӗсем ырӑ тӗслӗх пулса экзаменсене ӑнӑҫлӑ тытса пире савӑнтарччӑр, пурнӑҫ ҫулӗпе ӑнӑҫлӑ утчӑр малалла. Пусть ветер удачи дует вам во все паруса. Пусть ваш корабль всегда плывет мимо островков печали и поражений, а делает остановки только в бухтах радости и счастья. Ачалӑх иртсе пынине систерекен самант. Паян тем пек пысӑк уяв пулсан та ачасем чунӗсене йӳле ямаҫҫӗ. Тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсен ырантан патшалӑх тӗп экзаменӗсем пуҫланаҫҫӗ. Вӗсен пӗтӗмпе тӑватӑ экзамен тытмалла. Суйласа илсе иккӗ, тивӗҫлӗ йӗркепе вара вырӑс чӗлхи тата математика предмечӗсемпе. 11-мӗшсем ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен хӑйсен пӗлӗвӗсене тӗрӗслеме пуҫлӗҫ. Патшалӑх пӗрлӗх экзаменсен йышне 14 предмет кӗртнӗ. Вырӑс чӗлхипе математика предмечӗсене яланхиллех тивӗҫлӗ йӗркепе тытмалла, ыттисене суйлама ирӗк пур. Унсӑр пуҫне ҫамрӑксен тата та пысӑкрах, яваплӑрах суйлав тума тивет. Ҫак кунсенче вӗсен малашнехи пурнӑҫ ҫулне палӑртмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Симӗс карттуслӑ салтаксем Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме яланах хатӗр. Вӗсем мӗн пӗчӗкрен, мӗн ӗлӗкрен ҫурҫӗрте, Инҫет Хӗвелтухӑҫӗнче, Афган, Китай чиккисенче тата ытти тӑрӑхра хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Сӑмах пограничниксем пирки. Вӗсен ҫарӗсем пӗр ӗмӗр каялла йӗркеленнӗ. Ҫавра ҫула халалласа Раҫҫейре питӗ нумай ӗҫ-пуҫ иртмелле. Тӗрлӗ ҫулсенче чикӗ хуралӗнче тӑнӑ ентешсем те паллӑ пулӑмран аякра юлмаҫҫӗ. Здравствуйте, товарищи кадеты! Здравия товарищ Ямалтан Мускава ҫити. Пограничниксен ҫарӗсем 100 ҫула ҫитнине халалланӑ ялав ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче Салехард хулинчен ҫул ҫӳреве тухнӑ. Ӑна ҫитес тунтикун Мускавра ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче кӗтсе илӗҫ. Хӑйне евӗрлӗ эстафетӑна Чӑваш Ен те хутшӑнчӗ. Ямалти пограничниксем йӗркеленӗ акци Раҫҫейри тӗрлӗ регионта иртет. Ялав 4000 ҫухрӑм хыҫа хӑварса ҫак кунсенче пирӗн тӑрӑха ҫитрӗ. Ентешсем ӑна Тутарстанпа Чӑваш Ен чиккинче кӗтсе илчӗҫ. Уяв паллипе Елчӗкпе Комсомольски салисенче, Канашпа Ҫӗрпӳре, ҫавӑн пекех Шупашкарпа Етӗрнере пурӑнакансем паллашма пултарчӗҫ. Унччен маларах вара тӗп хулари 53-мӗш шкулта ӑс пухакан кадетсемпе тӗл пулчӗҫ симӗс карттуслисем. Ҫамрӑк ӑрӑва тивӗҫлӗ воспитани пама, ҫар ретне тӑма хатӗрлеҫҫӗ вӗсем. Ачасене Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ чикӗ хуралҫисем ҫинчен каласа пачӗҫ. Виҫӗ ентеше Николай Смирнова, Леонид Константинова тата Николай Гаврилова ятран асӑнчӗҫ. Вӗсем Раҫҫей Геройӗсем. Шкулта вӗренекенсене лайӑх вӗренччӗр тесе, спортпа туслӑр тесе мероприятисемпе пӗрле туса ирттеретпӗр, патриотла уроксем ирттеретпӗр, урок музыкисем тӑватпӑр. Вӗсен патриотла туйӑмсем пуҫланса кайччӑр тесе. Кӑҫал ӗнтӗ пирӗн пограничное общественной организацийӗ нумай мероприятисем ирттерет. 19 районта пирӗн отделенисем ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн Чӑваш Республикинче виҫӗ Раҫҫей Геройӗ. Вӗсене халалласа питӗ нумай мероприятисем ирттеретпӗр. Симӗс карттус тӑхӑниччен пӗр пӑт тӑвар ҫимелле. Чикӗ хуралӗнче патвар хул-ҫурӑмлисем, ҫирӗп сывлӑхлисем тата тавҫӑруллисем ҫеҫ тӑма пултараҫҫӗ. Пограничниксен тӑванлӑхӗ пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Анатолий Шорников Совет Союзӗпе Китай чиккинче хуралта тӑнӑ. Шкул ачисемшӗн вӑл тӗслӗх вырӑнӗнче. Акӑ 5-мӗш класра вӗренекен Дима Крылов та пограничник пулма ӗмӗтленет. Ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче 100 ҫул ҫитнӗ пограничниксен уявне паллӑ тӑватпӑр. Эпир ҫак мероприятисене пӑхма хутшӑнатпӑр. Ӳссен манӑн пограничник пулас килет. Ҫавӑнпа та эпӗ лайӑх вӗренетӗп, спортпа заниматься тӑватӑп. Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ чикӗ хуралҫисем Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе пӗрре мар вӑрҫӑ ҫулӑмне кӗнӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ орден-медале тивӗҫнӗ. Вӑхӑтсӑр пуҫ хунисене асӑнса пограничниксен пӗрлешӗвӗ ҫулсерен авточупу йӗркелет. Кӑҫал ӑна ытти ҫулхинчен те анлӑрах ирттерме шутлаҫҫӗ симӗс карттуслисем. Пограничниксене асӑнса лартнӑ хӗрлӗ-симӗс йӑрӑмлӑ юпасем умне вара яланхиллех чечексем хурӗҫ. Чикӗ хуралҫисен паллисем республикӑри районсенче, ҫавӑн пекех Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнче тата Лакрей вӑрманӗнче пур. Ҫитес тунтикун пограничниксем унта пуҫтарӑнса уяв ирттерӗҫ, пуҫаруллисене хисеп тӑвӗҫ, парнесемпе чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков. Паян славян халӑхне ҫутта кӑларнӑ сӑваплӑ Кирилпа Мефодие асӑнмалли кун. Шупашкарта пӗртӑван апостолсене халалланӑ хӗрес утӑвӗ иртрӗ. Славян ҫырулӑхӗн кунне вара Хӗрлӗ тӳремре анлӑн уявларӗҫ. Славянсен ҫырулӑхне 9-мӗш ӗмӗрте Кирилпа Мефодий алфавит хатӗрлесе пуҫарса янӑ. 11 ӗмӗр иртнӗ пулсан та ҫак пулӑм пӗлтерӗшӗ паянхи кун та пысӑк. Ҫырулӑх пӗтӗмӗшле культурӑна, литературӑна тата кӗнеке кӑларассине аталантарса яма май панӑ. Пӗлӳ ҫӑлкуҫне пуҫаракансене сума суса паян Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре ачасен пӗрлештернӗ хорӗ пухӑнчӗ. 500-е яхӑн вӗренекенпе пӗрле уявра культура керменӗсен пултарулӑх ушкӑнӗсем, Чӑваш патшалӑх симфони капелли, пурте пӗлекен вырӑс тата чӑваш юррисене шӑрантарчӗҫ. Паянхи уявра ман хӗр ҫакӑнта выступать турӗ. Ытларах килӗштерчӗ чӑваш гимнӗ. Питӗ хитре юрӑ. Чӑваш чӗлхине питӗ юрататпӑр, хисеплетпӗр. Юхма Мишши питӗ килӗшет. Пӗтӗм халӑх ӗмӗртен пӗрлештерсе хамӑра ҫыхӑнтарса тӑракан уяв. Ҫакӑн пек пысӑк йышпа юрлама пире кунта питӗ тата ҫак площадьре Атӑл хӗрринчи ҫав. Ҫав тери илемлӗ, ҫав тери савӑнӑҫлӑ пулчӗ. Пӗрремӗш хут ҫак уява 1863 ҫулта славян азбукине хатӗрленӗренпе 1000 ҫул ҫитнӗ чух паллӑ тунӑ. Раҫҫейре ҫак куна патшалӑх шайӗнче те, чиркӳсенче те пӗрле уявланӑ. Совет тапхӑрӗнче апостолсене чыслама чарнӑ. Патшалӑх уявне каялла 1986 ҫулта ҫеҫ тавӑрнӑ. Ҫакӑн пек эпир пӗрле хамӑр культурӑна упрасассӑн славянсен культурипе пӗрле кӑна эпир пӗрлешсе хамӑрӑн халӑхӑн культурине те ҫӳле шая ҫӗклеме пултаратпӑр. 1600 ытла ача ҫакӑн пек хорсенче паян вӗренеҫҫӗ. Вот пирӗн ӗнтӗ республика кунӗнче кунта пин чӑваш ачи кӑҫал чӑваш ачисемпе хӗрӗсем тухса чӑваш гимнне те пирӗн хамӑрӑн ӗлӗкхи авалхи юрӑсемпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Уява пухӑннисене Раҫҫейри театрпа кино артисчӗ Сергей Друзьяк саламларӗ. Ачасене тӑрӑшса вӗренме, сӑвӑсем вулама юратма сӗнчӗ вӑл. Хӑй шӑрҫаланӑ йӗркесемпе те паллаштарчӗ артист. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Хурлӑхлӑ хыпар. Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Пӑва ялӗнчен тухнӑ чӑваш шӑпчӑкӗн Иван Христофоровӑн чӗри тапма чарӑннӑ. Йышлӑ ҫемьере ӳснине кура мар. Мариупольти музыка училищинче пӗлӳ илме хевте ҫитернӗ артист нумай ҫул Чӑваш патшалӑх Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗпе, филармонире тата чӑваш радиовӗпе телекуравӗнче вӑй хунӑ. 84 ҫула ҫитсен те сценӑран хӑпман. Ӑшӑ ҫил евӗр килет кассӑн-кассӑн сан сассу. Пурнӑҫ пит хаклӑ, асра вӑл пулсассӑн сан сассу. Ҫаврӑнать ҫил, ӗненетӗп, ҫав сасса ялан кӗтетӗп. Хӑйӗн те сасси чӑваш халӑхӗшӗн питӗ хаклӑччӗ. Христофоровсенчен асли сцена ҫине тухсан ирӗксӗрех чун-чӗре хӗлӗхӗсем пӗрре пӗтӗрӗнсе, тепре карӑнса чӗтренеҫҫӗ. Валентин Урдаш, Юрий Сементер, Раиса Сарпи тата ытти поэт сӑввисемпе хайланӑ 350 ытла юрӑ шӑрантарнӑ чӑваш халӑх артисчӗ кӑҫалхи пуш уйӑхӗнче 84 тултарнӑччӗ. Ун пурнӑҫне татма шалкӑм темиҫе те хапсӑннӑ. Хальхинче кӗмӗл саслӑ юрӑҫӑн чӗри чӑтайман. Иван Христофоровпа эрнекун ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнче трактор тӑвакансен культура керменӗнче 10 сехетре сывпуллашаҫҫӗ. Шупашкарта иртекен тӗнче кинофестивалӗнче пысӑк экрансем ҫинче фильмсем пӑхнипе пӗрлех паллӑ ӑстасемпе тӗл пулса калаҫма та май пур. Раҫҫейри паллӑ кинорежиссер Дмитрий Перекулов Чӑваш Ен культурӑпа ӳнер институчӗн студенчӗсене професси вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллаштарчӗ. Хальхи куракана илӗртес тесе кино ӑстисем час-часах куҫ-пуҫа ҫавӑрса яракан меслетсемпе усӑ кураҫҫӗ. Ку вӑл питӗ хаклӑ та вӑраха тӑсӑлакан ӗҫ-пуҫ. Чаплӑ фильм ӳкерме укҫа-тенкӗ нумаях та кирлӗ мар, тет Дмитрий Перкулов режиссер. Шупашкар хӑни шучӗпе лайӑх кино тума Раҫҫейре 2 миллион тенкӗ те ҫителӗклӗ. Чӑннипе каласан, укҫа чи пӗлтерӗшли те мар ку ӗҫре. Чӑн малтан кирлӗ шухӑш пулмалла. Ӑна вара кулленхи пурнӑҫра шырамалла. Автобус чарӑнӑвӗнче илтнӗ хыпар та тепӗр чухне лайӑх картина ӳкерме пулӑшать. Ҫамрӑксемпе тӗл пулнӑ май Дмитрий Перкулов пулас фильмӑн сметине хатӗрлеме вӗрентрӗ. Укҫа-тенке еплерех перекетлӗ усӑ курмаллине ӑнлантарчӗ. Хӑйӗн вӑрттӑн меслечӗсене те уҫса пачӗ. Студентсемпе пӗрле вӗсем ҫакнашкал пӗтӗмлетӳ турӗҫ. Лайӑх кино ӳкерес тесен пысӑк шайри фильмсем нумайрах пӑхса тишкерни питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Енри кинофестивале вара Дмитрий Перкулов залсем лӑк тулли пулнишӗн тата куракансем кашни ӗҫе ӑшпиллӗн йышӑннишӗн мухтать. Аса илтерер, Шупашкар кинофестивалӗ эрнекун вӗҫленет. Пӗтӗмлетӳ уявӗ Ҫеҫпӗл кинотеатрта 15 сехетре пуҫланать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксен ячӗсем вилӗмсӗр теҫҫӗ халӑхра. Чӑвашсем вара сӑмаха ӗҫпе ҫирӗплетме хӑнӑхнӑ. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем Крым ҫурутравӗнче астӑвӑм палӑкӗ уҫма ӗмӗтленеҫҫӗ. 1941-мӗш 42-мӗш ҫулсем Севастопольпе Балаклава ҫийӗн шатӑртаттарса ҫӑвакан вутпа ҫулӑм ҫумӑрӗ совет салтакӗсене хӗрхенми ислетет. Юнпа пӗвеннӗ вӑрҫӑ хирӗнче тӑнӑҫ пурнӑҫ парнелессишӗн паттӑрла ҫапӑҫса 300 ытла чӑваш каччи ӳксе юлать. Вӗсене куҫ шӑрҫи пек упраса ӳстернӗ, ура ҫине тӑратса ҫын тунӑ, унтан вара вӑрҫӑ хирне ӑсатса ӗмӗрлӗхех ҫухатнӑ амӑшсен хӳхлевне ҫак сӑнар упрама тивӗҫ. Вӑл шурӑ Шупашкарти кӳлемӗшре вырнаҫтарнӑ управҫӑ аннене аса илтерет. килет. Авторӗ те ҫавах, Владимир Нагорнов. Скульпторӑн кӳлепин ҫуррине туса ҫитернипе танах. Кӗҫех гипсран тунӑ калӑпа чулран касса кӑлармалла. Пӗрле пухӑнса укҫи-тенкине пурте шеллемесӗр Чӑваш наци конгресне те кӗрсе пама пулать. Пирӗн сайтра та пур, телевидени те калатпӑр эпир ӑна. Пур ҫӗрте те информаци пур. Кашни пин тенкӗ парать-и, 500 тенкӗ парать-и, 5000 парать-и. Ытларах панисем те пур. Вӗсем хушшинче калама пулать пирӗн Николай Федорович Угаслова хӑех ӗнтӗ сахалтан та миллион тенкӗ вӑл уйӑрать. Валерий Николаевич хӑй хӑйне тӗллӗн ӗнтӗ вӑл вӑл та укҫине куҫарса панӑ. Ирина Игнатьевна Бадаева куҫарса панӑ ҫавӑн пекех. Лента паянхи кун куҫарса панӑ. Халӑх астӑвӑмне ҫивӗчлетекен шухӑш ҫулталӑк каяллах тӗвӗленнӗ. Крым ҫурутравне ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе кайнӑ чух Севастополь тата Чӑваш Ен пӗр чӗлхеллӗ пулса килӗшӳ тунӑ. Крым ҫыннисем пире сӗре килӗшрӗҫ. Вӗсем пирӗн инициативӑна поддержать турӗҫ, ҫӗр участокне выделять турӗҫ. Халӗ эпир ӗҫлетпӗр ҫакӑ палӑк лартмашкӑн пӗрле ушкӑнса пурне те пухса. Ҫӳлӗшпе 4 метр, хакӗпе 6 миллиона ларакан ӗмӗте кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнче чӑна ҫавӑрасшӑн. Севастополь ҫумӗнчи Балаклава сӑмсахӗнче ҫак палӑка вырнаҫтарни хирте выртса юлнӑ чӑваш салтакӗсене пуҫ тайса чыслани пулӗ. Нимелле тӑвакан сӑваплӑ ӗҫе кашниех хутшӑнма пултарать. Укҫа-тенкӗпе пулӑшас текенсене Чӑваш наци конгресӗнче кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Галина Титарчук, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.